crépuscule sur la grève. La mer, ce soir, est taciturne, lourde, lisse, lasse, immobile, comme de l'huile dans une urne, et dans le ciel déjà nocturne. Un puissant nuage est tranquille, l'horizon est voilé de brume, qui dort dans un fond gris et rouge, où la fin du jour se consume, sauf lorsqu'une étoile s'allume. Rien au ciel, ni sur mer, ne bouge, seul dans l'immense étendue de la silencieuse grève. Une femme de deuil vêtue, paisible comme une statue, sur un rocher assise, rêve. Son front sous son voile se penche, ses mains sur ses genoux croisés, tient entre elles une branche, et sa robe au pli noir s'épanche, jusqu'à toucher les eaux bronzées. La nuit, qui monte du rivage, ses crêpes sombres la voile, bientôt de l'immobile image, rien ne reste que le visage, qui semble toucher une étoile. Puis il s'efface, et rien n'exprime la tristesse qui s'accumule, au dernier instant qui supprime la figure étrange et sublime, l'âme humaine du crépuscule.